Aracımız Renault Clio 2000 model 1.6 motor benzinli LPG. Müşterimiz Gazcılar'dan geldi. Araç 300 bin kilometrede. Müşterimizin başlı istek ve şikayetleri ilk çalışmada ses oluyormuş. Isınınca düzeliyor diyor. İkinci vitese alırken cırtlama varmış. Rölanti dalgalanması, motor takozları kontrol. Vites çok sallanıyor. Genel kontrol. Müşteriye haber verilsin demiş. Kalorifer motoru çalışmıyor demiş. O da kontrol edilsin demiş. İşlemlerimize başlıyor. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bizi önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektörünün daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuza başlıyoruz. Aracımızdaki işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumlara karşı aracımızı koruma altına alıyoruz. Hava filtresini söküyoruz. Hava filtre kazanını çıkartıyoruz borusuyla birlikte. Bobin cıvatasını çıkardık. Dişlileri görüyorsunuz. Kelepçe atmışlar orada. Yani dişler gitmiş. Bu motor yeni yapışmış oluyor. Yaptırmış. Bak bantlama. Aküyü ayıracağız. Akümüz çıktı. Sağ tekerleği söküyoruz. Tekerlek çıktı. Sol tekerleği söküyoruz. Sol tekerlek de çıktı. Sol rot başı çıktı. Sağ aks somununu söküyoruz. Sol rotili söküyoruz. Şanzıman yağını salacağız. Tapa çıktı. Şanzıman yağı boşalmaya başladı. Direksiyon kutusunu sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Şanzıman alt kulağı çıktı. Şanzımanı indirmek için traversi de indirmemiz gerekiyor. Şimdi traversi indireceğiz. Sonrası da şanzıman inecek. Kliko'dan yardım alıyoruz. Sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Traversi indiriyoruz. Geri vites misürünü söktük. Şanzımanın sıra cıvataları çıkacak şimdi. Şanzımanın sıra cıvatalarını çıkarmaya devam ediyoruz. Motora bağlı olan cıvatasını çıkartıyoruz şu anda. Evet. Şanzımanı indiriyoruz. Şanzıman indi. Şanzımanı şanzımancıya göndereceğiz. Bunun volantı çıkartacağız. Baskı balatayı sökeceğiz. Artık baskı balatanın durumuna da bakılacak. Bir de grankisine bakılacak. Hemen sökelim de. Şimdi baskı balatayı söküyoruz. Sabitleme cıvataları çıkıyor. Baskı balata indi. Baskı balata daha gider iyi. Ömrü şu an gider dedi ustamız. Gider daha. Bitmemiş daha. Şimdi bu olanı sökeceğiz. Arkadaki krank keçesine bakacağız. Volanı indirdik. Keçede bir şey yok. Keçede herhangi bir problem yok gibi duruyor. Bu kaşak yukarıdan geliyor. Yukarıdan geliyor o kaçak. O yüzden buradan sızıyor. Keçe olabilir mi diye kontrol etmek amaçlı indirdik. Baskı balatamız da sağlam gözüküyor. Bir sıkıntı yok. Grankisi kaçırıyor. Alt taraftan kaçırıyor krank keçesi. Üst tarafta bir şey göremedik ama alt tarafta var. Keçe de değişecek. Evet. Eski keçeyi çıkardık. Yeni keçe takıldı. Yeni arka krank keçesi. Arka krank keçesini taktığımız yere bölgesine güzelce balata spreyi sıktık. Bu şekilde kirleri akıttık. Yeni keçemizin takılmış halde bu durumda. Bu şekilde oluştu. Şanzıman revizyondan geldi. Teknometri değişti. İkinci vites. Cartlamayı yapan parça.
Buna sekromeş diyorlar arkadaşlar. Değiştirildi ve şanzıman bize teslim edildi. Aracın bugünlük işlemleri bu kadar. 23 Ekim Pazartesi gününden herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. 24 Ekim Salı gününden herkese merhaba arkadaşlar. İşletmemize geldik. Araçlarımıza başlamak üzere konumumuzu aldık. Şanzıman montajı gerçekleştirilecek. Şanzımanı takmadan önce bazı bölgelerde sıvı contalar kullanılmıştı. Bakın aksın oturduğu bölgede. Şimdi iç tarafını Halit Usta güzelce temizlemiş. Temizliğe devam ediyor. Şanzıman montajına başlıyoruz. Hemen 2-3 tane sabitleme cıvısı sıkılacak. Şanzıman kilikosundan ustamız destek alarak motoru kaldırıyor, indiriyor. Şimdi şanzıman kulağı ile şanzıman bağlantısını yapacak. Hemen şu noktada şanzıman kulak bağlantı ayağı mevcut. Şu parça. Travers montajı gerçekleştiriliyor. Travers şanzıman kilikosunun üzerine yerleştirdik. Şimdi sabitleme cıvataları takılacak. Travers sabitlemesi gerçekleştirildi. Sol aks montajı gerçekleştiriliyor. Salıncak rotil bağlantısı yapıldı. Bu salıncak, bu da rotil. Burası bozulduğunda komple salıncağı değiştirmeye gerek yok. Rotilde ise yeterli oluyor. Sağ aks takıldı. Şimdi aks somunu sıkılacak. Aks somunu. Şanzıman alt kulağı takılıyor. Müşterimiz şanzıman alt kulağını yeni değiştirmiş arkadaşlar. Vitese fazla sallantı olduğu için bu şekilde çözüm bulmuşlar. Toplayan arkadaşlar oradaki lastiğin mesafesini satmak için daralsın. Vites fazla oynamasın diye vites kolunun bağlantısı yapıldı. Direksiyon körüğünün kelepçesi çıktı. Şimdi körük de yerinden ayrılıyor. Bakın bir kısmı geldi. Diğer kısmı henüz gelmedi. Bahsettiğim olay aslında burada gerçekleşmiş arkadaşlar. Şöyle izah edeyim. Rot milini görüyor musunuz? Rot milinin içi nasıl olmuş? Bu hep toz, pislikten kaynaklı böyle oluyor. Evet, kofan parçalar bu şekilde. Aracı aşağı indirdik. Şimdi üst taraftan işlemlere devam edeceğiz. Trigger bölgesine geçtik. Buranın daha önceden kırık olduğunu göstermiştik. Yapıştırmışlar. Evet, motor kulak yerinden ayrıldı. Trigger bölgesini açıyoruz. Çalışma alanımızı rahatlatıyoruz. Hortum bağlantıları, soket bağlantıları her biri sökülüyor. Lifti bir tık indirdik, motor bir tık yukarı kalktı. Bunun nedenini şöyle söyleyeyim. Hemen alt tarafta karter bölgesine takozu yerleştirdik. Motor kulağı sökük olduğu için lifti aşağı indirdiğimizde motor yukarı kalkıyor ve bu kısımda çalışma alanımız genişliyor ve rahatlıyoruz. Bakın trigger kayışındaki izleri görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi normalde şurada bakın bir tane benzin hortumu var. Benzin kütüğüne geliyor. Şu geçen değiştirmiştik ya o arabadan aynısından. Aynen. Buradan da sağ tekerleğin altından tam yan tarafta co-pilotun altına geliyor. Bu şekilde buraya geliyor. Şimdi bunu sökemiyoruz. Niye sökemiyoruz? Buradan yapıştırıcılı. Alt taraftan da bağlantı söküm yerleri zor. Bayağı bir yeri açman lazım. Açınca da benzin dökülüyor. Bu şekilde çalışacağız. Umarım bu boruya bir zarar vermeyiz. Zarar verirsek sıkıntı. Boru yok. Sipariş de gelmişti. Trigger kapak, bağlantı cıvataları sökülüyor. Trigger kapağı bu oluyor. Trigger üst kapağı çıktı. Şu an trigger kayışını daha net görüyoruz. Alt kapak eksik zaten. Alt kapak yok. Yok. Zaten takılmamış ustamız. O zaman güzel. Buna zarar vermeden çok şükür çıkarabilmişiz. İnşallah yolumuza aynı bu şekilde devam edebiliriz. Aracı kaldırdık. Şimdi ustamız kranktan motoru çeviriyor. Hemen burada ustanın elinin olduğu yerde bir tane krank kitleme noktası var arkadaşlar. Alttan motoru kilitliyoruz. Aparatları ayarladık. Krank aparatını ustamız takıyor. Yağım şunun altında dedi. Ben göremiyorum. Evet. Nasıl? Böyle bir cıvata. Onu söktük. Yerine aparatı taktık. Kranktan çeviriyoruz dediğim hemen şu noktadan cırcırla çeviriyoruz. V kayışı iyi. Bu noktada iki tane tapa var. Bu tapalardan az önce göstermiş olduğum aparatı takarak eksantrik milini kilitliyoruz. Eski sıvı conta kalıntılarını üzerinden ayıracağız ve tapalar sökülecek. Çıkmadı. Birinci tapayı söktük. Bu şekilde bir tapısı var.
Evet. Ve ikinci de çıktı. Şurada bulunan kertiklere geliyor. İkisi bu şekilde düz oluyor. Aparat takıyoruz. Nedir ustam? Ama alttaki kilitlemiş. Alt tarafı kilitledin, üst taraf bu şekilde. Normalde yerine gelmesi lazımdı. Evet. Ama yanlış. Krank şu an sentede ama üst taraftan sente düzgün ayarlanmamış. Bakın bahsettiğimiz olay bu şekilde. Kaç dedin abi? Bir göz oluyor, diğer göz olmuyor. Toplarken trigger bölgesini yanlış toplamışlar. 7 ay önce motor yapılmış sanırım. Şimdi biz olması gerektiği bir senteyi alacağız ve sizlere göstereceğiz. Trigger kayışı alt taraftan yerinden ayrıldı. Şu anda ön krank keçisine ulaştık. Keçeyi bu şekilde sıva yapmışlar, takmışlar ve hala kaçırıyor. Yani buna rağmen ne yazık ki kaçırıyor. Bu bölgeyi temizleyeceğiz ve yeni keçeyi takacağız. Şimdi trigger kayışını yerinden ayırınca üst tarafla rahat bir şekilde Şimdi kilitlemiş. oynama alanımız açıldı. Oyun parkı gibi söyledim sanki. Bakın çünkü alt taraftan söktük. Kasnaklarla kafamıza göre rahatça oynadık ve olması gerektiği şekilde getirdik. Bu şekilde alt taraftan da hemen yağ müşürünü şurada krankı kilitledik. Kayış sökülüyor. Kayışta ön krank keçisi değişecek. Kayış yeni değiştirilmiş ama tabii yağlandığı için mecbur değişmesi gerekiyor. Kauçuk özelliği bitiyor. Gidik mi? Aynen. Yeni değişmiş ama yağlanmış hep. Benzinle güzelce temizliyoruz. Kazıma işlemi gerçekleştiriliyor. Ön krank keçisine ulaşmak için öncelikle üst tarafında bulunan sıvı contaları yerinden ayırıyoruz. Yeni ön krank keçisini takacağız. Takmadan önce de iç bölgesine yağ sürdük. Daha rahat girmesi için. Sentil çakısını ayarladık. Takarken sentil kullanacağız. Hemen ortasındaki ince zar gibi olan bölge takarken kıvrılabiliyor. Kıvrılırsa da bu sefer conta keçe çöp oluyor. Kaçak yapıyor. Bu arada azizallah. Aracın ön krank keçisi çakıldı. Keçeyi çakarken şöyle bir şey de fark ettik. Devirden sabitleme civataların bir tanesinin civataya artık ne oldu ne yaşandı bilmiyorum ama bakın altında bir somun var. Lambalar. Daha sonra yağ pompasının burada. Burada da aynı şekilde bir tane civata var bakın. Bunun altına da somun koymuşlar. Ama karterde olan yağ kaçağı kesilmemiş. Bunları sonraki süreçlerde artık müşterimiz talep ederse yapacağız. Trigger avare bile sökülüyor. Hemen şurada. Eski ve yeni trigger avare bilyaları takılıyor. Ları derken bilyası yani. Bu da eski trigger gergi bilyası. Bilyanın içerisini görüyor musunuz? Hep yağ dolmuş. Ne olacak? Gergiyi bozacak. Ondan sonra sente atlayacak araba. Trigger sıyıracak. Silindir kapak sökülecek. Motora kadar gider yani bu işler. O yüzden değiştirdik. Avare bilyasının montajı gerçekleştirildi. Yapma işlemini de yaptık. Yeni trigger gergi bilyası. Aracı kaldırıyoruz. Trigger bölgesi mermi gibi temizlendi. Yeni trigger kayışı takılıyor. Ön krank dişlisi de takıldı. Bakın. Aracı indiriyoruz. İşlemlere üst taraftan devam edeceğiz. Alt taraftan trigger sabitlemesi gerçekleştirildi. Trigger gergi bilyasını sıktık. Trigger kayışının gergisi ayarlandı. Şimdi size gergiyi göstereyim. Bu kadar kayışın şarkısı. Şimdi aparatları çıkaracağız. Eksantrik kilitleme aparatı. Devamında krankın sabitleme kamasını sökeceğiz. Kilitleme aparatı çıktı. Marş yapmadan önce motoru kranktan çeviriyoruz. Motor dönerken herhangi bir ses var mı diye veya bir yere takılıyor mu? Bu şekilde kontrol edip anlayabiliyoruz. Bu arada bir tane Audi A3 geldi. Buna da ağır bakım işlemleri gerçekleştiriliyor. Videosu çekiliyor. Çok yakında YouTube kanalımızda yayında olacak. Ya da belki şu an yayındadır. Bu araçtan sonra çünkü yayınlanacak. İzlemeyi unutmayın. Motoru çevirdik. Kompresörde herhangi bir şey yok. Motor bir yere takılmıyor. Tekrar aracı senteye aldık. Alttan kilitledik. Şimdi usta aparatı da çıkarıp bize gösterecek. Normalde bu şekilde alt taraf kilitli, üst tarafta böyle kilitli olması lazım arkadaşlar. Biz olması gerektiği gibi ayarladık.
Krank kilitleme aparatı da çıksın. Göstereceğim. Ve çıkıyor. Evet, böyle bir aparat. Krankta bir delik var. Bu kadar bir delik. Şu kadar bir parça içeriye giriyor. Krankı kilitliyor. Alttan üstten bu şekilde kilitlenmiş oluyor. Şimdi yeni tapalar takılacak. Bu bölgenin küçük büyük. Trigger kapağı takılacak. Takmadan önce burada daha önceden eski dişi çıkmış yerinden. Diş yok. Bu nokta kırık. Ve arabanın Üst noktasında da bir şey göstereceğiz dedi. şunun dişi. Buranın dişi de gidik. Evet. Yerde bu araba hiçbir tane cıvat sağlam değil. Hiçbir cıvata sağlam değil. Bobinlere bak. Bu yıldız. Bu tork. Bunlara onluk. 2 tane ben çıkarttım. 2 ohmluk yıldız, tors, Şu tork. cıvatalar her biri farklı. Traversin cıvataları da farklıydı sanırım, değil mi? Aynen. Hatta şu şanzıman kulak cıvataları farklı. Bir tane 17, bir tane 16, bir tane E12. Allah Allah. Bunlar da dişi çıkıyor. Yani tamirci o topladı. Çok sıkıntı. Uydurma cıvatalarla toplamış. Olduğu kadar diye. Fişe bunun böyle. Evet. Bobin fişi. Krank fişe şurada kaynak var. Allah Allah. Vallahi krank mışırı takarken ben kaynak gördüm. Üstünde ama Tamam, bir problem yoksa o şekilde bırakalım. Şimdi trigger kapağı temizlenecek. Trigger kapak montajı gerçekleştiriliyor. Trigger kapağı takıldı. Tesisat toparlanıyor. Sabitlenmemiş bölgeler sabitleniyor cırt kelepçe ile. Motor kulak bağlantı ayağının sabitleme cıvatalarını tutturduk. Burada riskli olan yer tuttu çok şükür. Bir problem yok. Şimdi motor kulak bağlantı cıvataları sıkılacak. Sökülen tüm soketler tekrar yerlerine takılıyor. Yeni şanzıman yağ dolumu gerçekleştirecek. Şanzıman yağ turu geldi. Şanzıman yağının dolum noktası da burası. Bakın gördüğünüz yer. Bu açıdan daha net. Şanzıman yağ dolumu gerçekleştirildi. Yağ seviyesi tamam. Hemen tapasını da sıktık. Bakın şu tapa. Yeni direksiyon körüğü takılacak. Takmadan önce giriş noktasını biraz yağladık. Daha rahat girmesi için. Sol direksiyon körüğü de takılıyor. Yeni soket geldi. Bu şekilde yaptırdık. Direksiyon körük montajı gerçekleştirildi. Şimdi rot başları sıkılıyor. Aracı indirdik. Şimdi bobin sökülecek. 2 adet bobin, diğer ikisi söküktü. Bujileri değiştireceğiz. Daha sonra müşterimize genel fiyat bilgisini vereceğiz. Eğer ki talep ederse bobinlerin değişmesi gerektiğini söyledik. Bobinleri de değiştireceğiz. Çünkü belirli bir bütçe vardı. Bütçeye geçince bana haber verin. Ondan sonrasına duruma göre karar vereceğimizi söylemişti. Bobinler bu şekilde arkadaşlar. hatta içerisindeki bant kaldı. İçinde bant kaldığını söyledi ustamız. Onu kurtarmaya çalışacağız. Operasyon yapacağız şimdi. Evet. Ateşleme bujileri sökülüyor. Buji çıktı yerinden. Bantla beraber çıktı hatta. Ve kötü olmuş. Bu paslanmış mı usta? Ne olmuş bu? Su mu almış buradan? Tüm bujiler çıktı. Bakın gördüğünüz gibi bujiler Elektrik kaçak var bunda. yanık tabi. Yeni bujiler bu şekilde. Yeni bujiler takıldı. Yeni tapalar takıldı. Aracın hava filtresi ne yazık ki bu şekilde. Müşterimiz talep etmedi ama ben bu hava filtresini değiştireceğim. Evet, bayağı kötü. Şişmiş zaten. Şimdi soket değişimi gerçekleştireceğiz. Tesisat gerçekten kötü arkadaşlar. Baksanıza. Lehimleyeceğiz. Güzelce, ondan sonra bantlayacağız. Yeni soket bağlantısı yapılıyor. Diğer kabloyu da birbirine sıkıyoruz. Yeni hava filtresi, her biri lehimlendi güzelce. Bakın şu şekilde. Daha güzel oldu. Şimdi izole ediyoruz elektrik bantı ile. Şu noktada bobinin sabitlemesinin yapıldığı civata ne yazık ki yalama olmuş. Bu yüzden matkap ile deldik. Şimdi yeni diş atacağız. Bu uçla deldik. Yeni diş atılıyor. Önce
pafta çekiyoruz, yuvasını ayarlıyoruz. Daha sonra dişi geldiğinde helikoil yapacağız. Yani dişini yenilemiş oluyoruz arkadaşlar. İmplant yapıyoruz. Bu arada bujilerimiz takılı. Sonra pistonun üzerine çapak gidiyor zannetmeyin. Bujiler takılı. Havasını tutuyoruz her zaman. Kontrollü bir şekilde Halit Usta devam ediyor. Bu arada yeni hava filtresini taktık arkadaşlar. O sahneyi alamadım ama değişti yani. Yeni diş bu şekilde. Şöyle gösterelim. Takacağız. Sonra tık üstten vurup yayına oturtacağız. İnce bir işlem. Arjantin'den getirdiğimiz aparatla şimdi sıkacağız. Şaka arkadaşlar. Yerli malı. Yerli malı. Önceliğimiz yerli malı. Evet. Mis gibi bakınız. Yeni diş yuvasına oturdu. Müşterimizden onay geldi. Aracın 4 adet bobini ve ön balatası değişecek. Hatırlarsanız balataların zayıf olduğunu belirtmiştik. Şimdi bobinlerle beraber değiştireceğiz. Yeni bobinler cilli gibi. Diğer yandan Muhammed balataları sökmeye geçti. Son bobini de oturttuk. Tamam, kampana var arkadaşlar. Kampananın 2 adet 13'lük sabitleme civatası var. Bu tarafı sökünce zaten kendisi gevşiyor. Alt üst birlikte söküldü. Bakınız balatalar bitmiş. Ne duruma gelmiş artık? Bitik. Pimler nasıl Muhammed? Gösterin. Evet, pimler her balata değişiminde bakın. Bak şuna bak. Bir saniye. Muhammed bir dakika. Bak şundaki rahatlığa bak. Bir de şundaki rahatlığa bak. Girmiyor. Silah zoruyla giriyor. O da bundan. Paslanıyor. Şimdi bazen balata değişimlerinde ne yazık ki işlemi yapan kişiler bunları tam bilmediği için direktmen balatayı söküyor, takıyor. Bunu geri ittiriyor, pistonu geri ittiriyor, takıyor. Ama bunları da söküp temizleyip greslemek gerekiyor arkadaşlar. Daha rahat çalışması için. Eğer greslenmezse bazen balatanın bir tarafı erken bir tarafı geç bitiyor ya. Bunun sebebi de bu. Bobin sabitlemesi gerçekleştiriliyor. Aracı kontrol amacıyla çalıştıracağız. Bakalım sesi nasıl? Diğer tarafta yoğun bir ses var. Sesin kaynağı burada. Üçkağıtçı Muhammed. İnternetten izle yapmaya çalışıyor. Ses gayet güzel arkadaşlar. Bu şekilde kendine gelene kadar bir süre çalışacak. Pimler temizlendi. Gresleme işlemi gerçekleşiyor. Fren kaliperlerinde boşluk var. Evet, müşteriye belirttik fren kaliperinde boşluk olduğunu. Fren kaliper tamir takımı değişiyor arkadaşlar. Bunu frenci meslektaşlarımız yapıyor. Müşterimizi yönlendirdik. Buradan çıkınca frenciye gidecek. Rot başları da sökülüp takıldığı için eğer ki müşteri kullandığında direksiyonda bir yamukluk varsa, araba çekme yapıyorsa rota girecek. Çünkü direksiyon körüklerini değiştirdik. Kaliper pistonunu yerine oturtuyoruz. Bu şekilde 2 levye yardımıyla. Hızlı bir şekilde. Aparat da aynı görevi görüyor ama bu şekilde aparatı bağlayana kadar falan filan zaman kaybetmektense hemen levye ile zınk diye yapıyoruz. Yeni balatalar, yeni cıvatalar şimdi takılıyor. Sol teker takıldı. Şimdi sağ tarafın balatasını çıkartıyoruz. Bakın az önce bahsetmiş olduğum bir taraf erken bir taraf geç bitiyor olayı burada gerçekleşmiş. Burası kalın, burası ince. Bu da bahsettiğim pimlerden kaynaklı. Şimdi pimleri diğer tarafta yaptığımız gibi yağlayacağız. Tel ile temizleyeceğiz. Çıkmıyor bile. O kadar şey. Bak gelmiyor. Oynamıyor da. Evet. Bayağı kötü. Son olarak da aracın iticilerinde inceden ses var. Bu ilerleyen zamanda müdahale edilir. Müşterimiz kendini biraz toplasın. Daha sonra iticileri de, kadehleri de değiştirmemiz gerekiyor. Kendisine belirteceğiz. Aracın trigger kartını yazdık. 300.000 kilometrede trigger değişim işlemi gerçekleştirildi ve diğer bakımlarını yaptık. Müşterimizin ilk çalışmada sesli çalışıyor şikayeti fark ettiyseniz zaten trigger'i yanlış takmışlar. Bundan kaynaklı olur. Bobinlerde de sıkıntı vardı. Bujiler perişandı. Her biri değiştirildi. Son kez tekrar bir marş yapacağız. Duyduğunuz gibi saat gibi maşallah. Performans hava filtresi bu olmaması lazım. Buna gerek yok. Bu da tabii ki ses verir. Şu an aracın işlemleri bitti. Araç sahibinin şikayetleri giderildi.
Müşteriye teslim edilmek üzere araba hazır. Kendisinin ayağına sağlık, kesesine bereket. Bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Sizlere de videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.